Bannya agak kempes. Hah? Masa iya? Emang kempes? Kagak. Ternyata cuma perasaan aku aja. Ada-ada aja. Yaudah ya, jalan lagi. Kalau kata gua, Man, lu kagak usah khawatir. Maksud lu gimana, Det? Ya elah, Man. Ini udah tahun berapa? Emang masih ada orang tua yang milih-milih pasangannya buat anaknya atau ponakannya? Ini bukan zaman Siti Nurhaliza. Siti Nurhaliza? Maksudnya Siti Nurbaya kali, Det? Iya, maksud gua Siti Nurbaya. Jadi gua jalan aja nih ke kebun kacang? Iya, lu jalan aja. Nanti kalau encang lo ngomong apapun, lu jangan goyah. Lu tetep sama pendirian lu. Lu bilang, gua harus kawin sama si Tini. Titik. Ya udah, kalau gitu gue jalan dulu, Det. Makasih banyak buat nasihatnya. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Udin mau ngapain? Gua mau minjem motor lo. Tapi saya lagi disuruhnya ke warteg, Bang Udin. Lo ke wartegnya ntar aja. Sekarang gua pinjem dulu motor lo. Bang Udin mau kemana? Bang Udin? Mau kemana? Wah. Hendro! Man. Dari mana lu? Muka lu kusut banget. Anu, Man. Berjalan-jalan nyari udara seger. Gua tahu nih, lu habis ribut sama bini lu kan? Ya gitulah, Man. Kalau nggak diturutin istri saya ngambek. Aduh, situ udah rapi mau kemana, Man? Ke rumah Tini dong. Man, puasa-puasa nggak boleh pacaran, batal loh. Ndro, puasa-puasa nggak boleh berantem sama bini. Nanti puasa lu batal. Gue jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi sibuk, Det. Dari mana, Dro? Ya, biasa, Det. Jalan-jalan. Nyari udara seger. Emang di rumah lo kagak ada udara seger? Pakai jalan-jalan. Ya, itu kan namanya istilah, Det. Intinya tuh saya lagi pusing. Cie, lu kesini mau curhat? Halo, Neng. Iya, ini Abang. Abang udah di depan nih. Neng belum mandi. Ya udah mandi sono. Iya. Dadah, Neng. Ayo, Tika, aku antarin pulang. Wah, makasih Bang Udin. Serius nih? Iya. Ojek, Pak? Kagak, gua lagi nunggu angkot, kagak nunggu ojek. Emangnya Bapak mau kemana? Gua mau ke pasar. Saya bisa antar, Pak? Boleh dah, tapi harganya 4.000 ya, kayak naik angkot. Apa nggak bisa? Bapak kalau nunggu angkot jangan di sini. Kalau jam segini, no pada ngetem di pertigaan, Pak. Oh gitu ya? Ya udah. Lagian sih lo ah, bukan isi bensin dari kemarin-kemarin. Lah mana gue tahu kalau tukang bensin pada tutup. Lalu kunci pakai dihilang-hilangin. Ayo udah jalan. Mas Pur. Apaan lagi sih? Mas Pur tahu nggak? Tahu apa? Kasih tahu nggak ya? Lo mau kasih tahu apa enggak? Iya, kasih tahu. Aduh. Tadi Bang Udin ngeboncengin Mbak Tika ke rumah Laras. Kagak mungkin, si Udin mana punya motor. Ya udah. Ya udah dong. Bang, bisa lebih cepat lagi nggak jalannya? Kagak usah buru-buru. Kalau buru-buru, nanti Tika jatuh. Kang Tis. Kenapa, Pok? Itu siapa yang diboncengin sama Bang Udin? Itu teh namanya Neng Tika, kakak sepupunya Neng Laras. Itu yang namanya Tika? Ya, Pok. Cantik ya, Pok. Makanya banyak orang yang naksir. Siapa aja yang naksir? Kalau yang saya tahu mah Purnomo sama Bang Udin. Bang Ojak naksir gak? Ah, kalau itu mah hanya Allah dan Ojak yang tahu. Pok tanya aja tuh sama Ojak. Berangkat. Pak, silakan Pak. Sandal bagus, murah-murah. Iya. Iya. Gue lihat-lihat dulu boleh ya? Boleh Pak, habis dilihat dibeli Pak. Iya. Ya Jak, yang ini belum buka Jak. Cari tempat lain aja deh Pur. Tempat lain yang mana? Yang udah buka, ayo buruan. Ah, ribet lu Jak. Nah, yang itu lebih cocok Pak. Lu tahu dari mana ini cocok sama gua? Orang seusia Bapak emang paling pas pakainya hitam. Jadi netral, Pak. Lu ngatain gue hitam? Ada aja lu. Ini kalau ini bagaimana nih? Itu juga cocok, Pak. Warnanya itu menggambarkan jiwa muda Bapak. Ah, lu pintar ngomong dah. Tadi gue pilih hitam, lu bilang cocok. Sekarang gue pilih yang ini, lu bilang cocok juga. Gimana sih lu? Udah gue pilih yang ini. Hai. Wih, Bang Udin sekarang udah punya motor. Pakai bawa cewek cakep lagi. Bang Udin, ngapain berhenti di sini? Itu tadi bannya agak kempes. Hah? Masa iya? Emang kempes? Kagak. Ternyata cuma perasaan aku aja. Ada-ada aja. Yaudah ya jalan lagi. Yang itu juga tutup, Jak. Ntar dah, gue tanyain dulu. Bang, numpang tanya Bang. Iya Mas. Ini tukang kunci bukanya jam berapa ya? Biasanya jam segini udah buka sih. Tahu kenapa nggak buka? Ke rumahnya aja Mas. Emang Abang tahu rumahnya di mana? Nah, dari sini terus. Din, ngapain lo? Gue belum buka, masih pagi. Saya kagak mau beli kolak, Pak Haji. Iya. Kalau lo kagak beli kolak, ngapain lo berhenti di sini? Iya, Bang Udin ngapain berhenti di sini? Itu aku mau narik napas lagi.